Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iín Gudusara hálot ze. Toi Gudusarar mazé 7 dinor mazé beci ottacár goijjé, 7 tarikot, Januarir 7 tarik, 2017-ot, toi 8 tarikor raitor mazé manúic mogoribottú lóti bekkún nili giyói. Toi ehón de asé manúic raitiya nili giyói de hín ekkán amar dol óiye, ar hodún, bout mikká asé, ende e zagar mazé hodún bec gorí dola goijjé. Toi itará de asé aijjó farar no golé. Toi ehón 8 ódonte baijjé, aijjó besárat honókkanot toi kiyó toi no fare, ehón e zagar mazé aiccé. Toi aró oinno zagar mazé endilla beci asé. Toi onorá video gorí yián dahá zadde. Toi oine no, yián ekká onorá só. Aró oinno oinno zagar mazé beci asé ze iín. Toi e zagar mazé añí e zagat aiccí de aijjó. Te aró héndilla bout dhikká zaga ókkol asé ze, manúic tiyai táikke ze. Tuáñre ki hoiyum? Thík kó matá diyé, aiyó na. Tuáñre ki kala añço? Eçé bicí asé ze manúic, iín fottí zagar mazé endilla ze ekkánot noó ze bana. Toi aññí de asé ekkánot aái faijjí de aijjó. Te endilla bout zagat endilla dol ódde aijjó, iín raiti aile tin aile de aijjó, honó kessú no fare ze aijjó, honó mikká kessú hái de no fare ze aijjó, farar bútore góli no fare ze. Toi onorá soó na ze. Ei, rak. Toi onoráre zulum goijjé de manúic iín kessú lot faiyé, kessú lot no faiyé, yián zanai di faillám, aró mumikká di farim buli acá gorír. Te ehón añára ziyán niki dola ói accílam, yiánor mazé felagaththa saiyóre giyói, felagaththa uijjíl. Onorá soó ze añára eçé mobáil loi bicí betala ze mosibot ekkán óile Allar ottú bekkún fúañti de ze, Allar hókum ze yiáno. Te mobáilor cañs nái ze ehón. Toi onorá soó na ze, yián de asé Gudusárar Doin Farar ziyán niki Fosímor Thola hoó ze yián ze. Toi yián de asé mazé maijjé ekká de asé de yián ze, yián de asé fukor.